Escapa al encanto asturiano. Jacuzzi, chimenea y naturaleza. ¿Buscáis una escapada romántica? Bienvenidos al refugio del silencio asturiano, en Villa de Sub. Imagina relajaros en vuestro jacuzzi privado, junto a la chimenea, rodeados de montañas y naturaleza pura. Desconectad bajo el cielo estrellado, disfrutad de barbacoas al aire libre y explorad senderos del Parque Natural de las Ubiñas La Mesa. La calma, el aire limpio y las vistas impresionantes os esperan. Descubrid Asturias más auténtica, solo en pareja. ¿Preparados para soñar? Todas las estancias en la naturaleza las puedes reservar en Aloha Camp. Enlace con biografía.